Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekura cakap buah. Sekura cakap buah budaya lapung barat unggal buka ti undah penanda ni mupakat. Negak batang ni bakah maranggali ti akad keci buah abu tanggah sinau radu mupakat tapal sabun kanjak bah ti oli mawat telat tak cakap bersusah tali sabuk ti kecat. Wat kamak wat mekecah wa macam dosarat lain hak ikah-ikah ketus nangon niat usungan nabu tanggah pedang cabang titiwat laduk lading telesah gung khaddam mutatawat mulai jak tanggal 1 6 Sawal labu kadu titapil ke selalu sangan kami senunggu ujung kenali bahu ku tabsi ri canggu pukon balang mutatu geringan mak keliu. Tatayan makung kadu balik bukit pai laju diliwa kadu tetu tian kami abu satu kami duai mengaku buah nama pu kebo gunung sugih kejuju di Pemda jak mahayu lagi lamun ngalunggu mak pari sebutanku anjak tuku mituku panjak ni han halinu ano dia pun yang kamu pada pandai lamun kecil lakuna sekura saya tepapang wat batuk kabainana wat munih saya ngebabang mawat munih kelanya sekura saya budagang mulai tiung Belanda jabung sekata sekang humbuk munih kakala wat sekura nunggang jual tukok biasa badan merusak nyandang tukok macam kucina ukiran saya tepapang buluh kebut gekalna kawah bukok mak lubang sangon kadu biasa disan waktu nak tandang jualan lamun nana macam-macam di barang melamun munih lomba nambah seru acara muayak silik hadra kadu pasti wadia tapil sapa kuawa mawan wad batasanna kasih sunyin sekura saya kamak saya kecahna kadu ngakad budaya hadiah munih masa senin kham tijaga ti andan kham jajama ti ngangon kan biasa cakap buah jam ruah ngedaftar pai mamena ni undi panitia sang batang kon 5 mawad dapok segaga hasil bu bagi rata kadu beti agihna karena dia puari cerita sikam dijang kat budaya seni kinyin tetap terjaga pemerintah perhati kadung dok buktina 2016 lambi lambar nayuh acara mecoh kon rekor muri ribuan di sekura tugu beti tisani tepat di kota Liwa diham tebiu kang ni mudah nihan ngedina sipangan dihak kiri tepat pinggir kelaya adang lupa puari kapan kak waktu buka lapung barat saya pasti khatong nonton sekura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.